Кӑҫал апрелӗн 14-мӗшӗнче Шупашкарта тата республикӑри хӑш-пӗр районта суйлав иртет. Ҫак кун депутатсемпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене суйлӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе депутатсем вӑхӑт ҫитмесӗрех хӑйсен полномочийӗсене пӑрахӑҫласан хушма суйлавсем йӗркелемелле. Шупашкарта пӗр депутата ҫеҫ суйлӗҫ. Унччен ку тивӗҫе Вадим Буланкин пурнӑҫласа пынӑ. Шел пулин те иртнӗ ҫул вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Суйлавсем ҫавӑн пекех Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче иртмелле. Паянтан пуҫласа мартӑн пӗрремӗшӗччен мӗнпур политика партийӗнчен тата организацисенчен заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсен кандидатурине тӑратас текенсен мӗнле документ илсе пымаллине район администрацийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Унччен вара чылай ӗҫ тумалла. Апрелӗн 14-мӗшӗнчен пур ҫӗрте те суйлав участокӗсем йӗркелемелле.